Assalamualaikum sob. Kembali lagi di channel Sobat Dapur. Kali ini yang ada di tangan Bang Sobat adalah pisang tanduk. Kita akan olah menjadi makanan yang kembali lagi unik, enak, mantap ya. Cocok dan layak banget buat ide bisnis. Cus, langsung aja kita akan buat ya. Jadi ini pisangnya kita akan potong-potong dulu. Maksudnya dikupas dulu ya pisangnya usahakan jangan pisang yang terlalu matang lebih baik pisangnya agak sedikit mengkel ya jadi kita kupas nah pisangnya masih sekel banget masih enak banget untuk diolah dijadikan ide bisnis yang sangat unik kita potong Jangan putus ya. Sisakan sekitar seujung sekitar dua ruas jari. Oke, jangan putus. Kita potong seperti ini. Ya, kira-kira dua ruas jari. Kita potong ini menjadi tiga bagian seimbang ya usahakan seimbang oke okay. dan kita potong lagi menjadi tiga lagi satu Ini bawahnya juga harus sama, kita bagi oke okay, ya. Jadi, ini dia semacam ini, semacam kaki gurita. Nanti lanjut, kita bikin tepungnya dulu. Di sini Bang sobat gunain tepung terigu protein tinggi yang dicampur dengan ada soda kue, garam dan vanili bubuk. Aduk sampai kecampur rata. Kemudian kita buat adonan pencelup. Di sini masih kita menggunakan terigu, tapi di sini adalah terigunya protein sedang, atau bisa juga menggunakan protein rendah. Terigunya kita campur dengan gula halus, aduk, dan kita larutkan dengan air. Tuang air dari tengah, sedikit demi sedikit sampai tercampur rata tidak menggumpal. Oke, okay, adonan tercampur rata. Kita sisihkan. Dan di sini kita mulai memberikan atau kita masukkan ke dalam adonan. Bisa juga kita tuang seperti ini. Adonan basahnya ini. Kita balut ya, seperti ini ya, sampai semuanya tuh benar-benar kecampur. Setelah dipastikan semuanya kena adonan, kemudian kita pindahkan ke tepung kering. Kita pindahkan ke sini ya, dan ditabur dengan tepung kering ini, usah terlalu diaduk-aduk karena ini riskan patah. Cukup dibalik-balik dan masukkan tepung kering ini sampai ke sisi dalam. Ya angkat-angkat aja ya. Oke cukup ya. Kita akan angkat. Hmm, dia akan menjadi pisang gulita nantinya. Mekar ya. Panaskan dulu minyaknya. Setelah minyaknya panas, langsung kita goreng. Wow. dan ini kita mekar-mekarin ya goreng sampai garing ini warnanya udah golden brown dan udah crispy banget ya wow pisang gurita satu biji gedenya ampun kita akan tirisin dulu nih kita kemasanin, wow. Jadi ini satu biji aja memang udah gede banget, ya. Tinggal kalian kasih topping. Toppingnya bebas. Ini jumbo banget, pisang goreng terbesar. Oke, langsung aja kita akan review. Bayangin pisang goreng segede ini, sob. Wow. Oh, ya. Langsung kita coba ini. Kita potek nih, sob. Oh, jadi garing, sob. Wow, makannya kayak gini sob ya, ada kaki gurita ini. Wah, wow. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, garing. Pisangnya, kalau pisang tanduk itu legit ya, spesial apalagi kalau dikasih topping. Hmm, mantap banget ya. Kenyang banget makan satu ini. Hmm. Konten tuh, oh. jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.